Wel, ni wedi cyrraedd un o gystadlaethau mawr iawn yr wythnos fan hyn ynghylch y defaid. Gwobr teulu Lloyd am y grŵp o 3 o unrhyw fryd penodol. A gyda fi, i siarad ni trwy'r gystadleuaeth, mae'r brodyr o Geiro Ponderwyd, Rheinald a Bryn Jones. Chi wedi cystadlu ar y gystadleuaeth yma yn y gorffennol ac yn cadw Defyd eich hunain. Esboniwch rhywfaint i ni am y gystadleuaeth yma. Y gystadleuaeth, grŵp o 3 ydi, teulu Lloyd wrth gwrs, a mae'r beirniad wedi dewis nawr o bob adran 3 anifel iddo mas. Fel arfer o'n fenyw, o'n gyrryw a dafad neu hesbyn mlwydd sy'n cystadlu. A faint o gamp chi'n dychmygu yw i dewis y 3 yma o bob bryd, pob beirniad yn goffod wneud hynny'n ychwanegol at y beirniadu dyddiol maen nhw'n wneud? Wel, mae'n dipyn o gamp cael grŵp o 3 sydd yn debyg, sydd y glân tebyg a asgwrn tebyg felly. Wel, Daniel da sy'n bwysig gawn i fi, bod Daniel da fo'r 3 fyd, chybod. So, na, mae'n dipyn o gamp i gael nhw i fatio. A fel rhai sydd wedi cystadlu ar hyn, gyda'ch diadell chi o ddefed Cymreig, beth ych chi'n trial wneud er mwyn cael yr asiad perffaith yna rhwng y 3? Wel, yn y gystadleuaeth yma, diolch yn angenreidiol bod y 3 yn dod o'r un ddiadell. Felly mae'n mwy anodd wedyn pan mae diadelloedd gwahanol yn gymysg yma, ond wrth edrych allan, mae'r ffermwyr a'r beirniad wedi gwneud gwaith da, mae'n grwpiau cyson iawn yma. Ond be ni'n trio cael yw gyson ar ran y gwlaniad, lliw, mae rhai o'n nhw y marciau, mae nhw'n bwysig, a bod nhw'n cario, bod y ddafad wrth gwrs yn mynd i fod yn fwy, ond mae'n bwysig bod y cysondeb rhwng yr oen fenyw o'r ddafad bod yn weddol gyson gyda hir a lled a gwlaniad. Bryn, mae tipyn o bwys yn cael ei roi ar y gystadleuaeth. Mae'n os y gwobr teulu Lloyd, mae'n wobr enwog yn y sioe. Faint o anrhydedd fydde hi i unrhyw enillydd ag enillwyr y gorffennol i fynd â hon? Wel, mae fe'n un o'r classes mwyaf, dwi'n credu mwyaf. Wel, os ynwch chi'n wobr yma, mae fe'n rhywbeth i gofio'n byth yn nhw, does dim lot yn ennill i os eich, mae'n anrhydedd i ennill, swn i'n meddwl. A wnaethoch chi, wrth gwrs, gystadlu Rheinald yn ôl yn 2013, dwi'n iawn? Ie, tua'r cyfnod yni, da ni wedi bod yma amryw weithiau, ddim wedi bod yn llwyddiannus, cofiwch, ond wedi mwynhau a wedi cystadlu gyda perchnogion eraill, wedi cofio rhyw ddafad yma gyda ni flwyddyn, rhyw oen wrdd gyda ni rhyw flwyddyn arall, ond heb bod yn fuddigol, wedi mwynhau cystadlu yr un peth. A mae'r beirniad yn mynd trwy bethau draw yn co nawr, Russell Davies, Efail Wen, Clynderwen, Sir Benfro. Beth fydd yn edrych amdano fe wrth mynd trwy'r grwpiau yma? Wrth edrych yn ywan, mae fe'n edrych ar yr ysgwydd, yn ei siŵr bod ysgwydd da fod nhw'n bwysig bod lle da yn yr ysgwydd. Ac nôl wedyn i'r part cem, mae'n gofyn bod nhw'n debyg i gyd a bod nhw'n llydan. Ac mae'r un yn matcho dda wan o'r y teg. A mae camp ysgubol o'i flan, achos nid yn unig mae'n goffa cymharu'r 12 grŵp yma o fridiau amrywiol. Hynny yw, mae newydd mynd o'r defed mynydd Dion Cymreig nawr draw i'r defed Torddi. Mae'n goffa cymharu'r 3 a'i gilydd yn ogystal â'r 3 na gyda'r 12 grŵp o 3 arall. Wel, mae mathemateg o beth yn rhyfeddol, sôn am i allu fe gofio rhyngddyn nhw, dwi? Be sy'n bwysig cofio fan hyn ydy bod mwy na thebyg, bod bob anifel yma mwy na thebyg wedi dod yn gyntaf yn ei brydiau, a mae'r beirniad wedi wneud ei gwaith cyn o ddod fan hyn. Felly mewn gwirionedd, mater o dast mae hwn yn mynd i ddod lawr i, achos mae yna grwpiau cyson iawn yma. Ach, mae Rheinald fyna yn gweud tast, Bryn. Tast, ie. Ie, beth yw tast, gadwch chi? Wel, tast fi yw'r ddafad mynydd Cymraeg. Dwi'n bach yn biased yna, achos dyna da ni'n cadw gatre. Wel, ie, mae'r beirniad unan yn cadw brydiau Cymreig wrth gwrs. South Downs ac yn cadw brydiau masnachol hefyd. Os ydych chi rhyw syniad, Rheinald, beth mae'n mynd i fynd amdano fe? Chi'n nabod y beirniad? Dwi ddim yn nabod y beirniad, ond wrth edrych allan ar lein, dwi'n sylwi mae yna grŵp cryf gyda sbecl, a mae'r defed Cymraeg pedigree i weld ar ryw grŵp cryf ofnadw ar hyn o bryd. Wrth gwrs, dwi wedi methu teimlo nhw. Dwi'n bod yna namer yn nhw'n rhywle, ond mae yna grwpiau cryf eraill yma, wrth gwrs.
Bryn, chi'n ffarmod eich gilydd fel brodyr, oeddech chi'n cytuno'ch brawd ar hyn? Wel, da ni'n cytuno rhan mwy ar amser. Ond dim bob tro. Na fe, wel, ddewn ni nôl i weld sut mae'r beirniad yn cael arni. Yng ngwobr teulu Lloyd, maes o law. David, gwobr teulu Lloyd, y gystadleuaeth am y grŵp o 3 sy'n mynd rhagddi fan hyn, a mae'r beirniad Russell Davies o Sir Benfro wedi torri'r dosbarth lawr o'r 12 greiddiol i 5 nawr, a mae e'n mynd trwyddi nhw. Siwr bod y cystadleuwyr bob un ohonyn nhw yn nerfus nawr yn tra gweld beth sy'n mynd trwy meddwl y beirniad. Mae'r brodyr Bryn a Rheinald Jones o Geiro Pont Erwyd wedi bod gyda fi yn gwylio'r gystadleuaeth, yn gwylio'r didoli ma sydd wedi bod yn digwydd ynghylch y defed. Bryn, chi'n cytuno gyda'r rhestr fer o 5? Ydw, war y teg, mae'r 5 sy'n ôl wan, maen nhw o safon fawr. Mae'r sbecl i fi'n edrych yn rhy cyson iawn, a'r lliwiau yn matcho reit da, war y teg. Mae line-up da iawn da, war y teg. Felly fe'r sbecl sydd yn sefyll mas i chi, y penfrith y bryniau? Pen ar y bloc, maen nhw'n gwagos ati fi'n credu. Na ie, diolch yn fawr i chi Bryn am ddechrau ni off ar y pen o'ch bloc hwnna. Rheinald, oedd fi'n am sefyll mas i chi y 5 ma? Yndi, maen nhw'n sefyll allan, ond dwi hefyd wedi ffansio'r dafod Gymraeg adran Bedegri. Mae yna 3 cryf cyson fyny, ond... Draw ar yr pen pella ar ochr ddef yn cwm ar un un. Ie, mae un gyson iawn trwyddyn nhw. Mae yna hesben grif ofnadwy yna. A di damad yn rhy grir gweddill, dwi'n siŵr. Heb roi llawr yn nhw, ddim yn gwybod. Wedi gweld y rhestr fer fan hyn, mae'n ddifyr i weld y gweud y gwir, achos yn y gorffennol, y ddafad benfrith biwla sydd wedi mynd ar bencampwriaeth yn y grŵp o 3 yn 2015, 14, 13 ac 12. Ac eto, dwi ddim wedi wneud y rhestr fer tro hyn. Na, mae'n rhyfedd. Mae'n ddafad yn y grŵps. Mae'n edrych yn dda, mae'n sefyll allan, mae'n dal i ffen yn uchel, a mae'n golwg siarp yn ni. Ond dwi ddim wedi dod i'r brig eleni. Ond yn gyson nawr, mae'r sbecl fynydd wedi wneud yn dda. Felly, dwi'n ni weld beth ddigwydd eleni. Mae'r beirniad wedi gofyn am cael ei gweld nhw'n cerdded o gwmpas mae'n ymddangos nawr, Bryn. Ydy, wel... Ydy, mae'n neis gweld nhw yn naturiol, lle bod nhw wedi cael eu gwasgu neu fynd i gilydd am y chwaith. Mae'n neis bod nhw mwy agored. A mae wedi tynnu'r rhestr fer lawr i 3. Mae'n mynd yn llai yma o hyd. A 2 fydd yn goffo benderfynu arno yn y pen draw. Hynny yw y pencampwr a'r cil bencampwr wedyn. Mae'n cof, ysgu bolon o'ch chi'n mynd o un grŵp i'r llall yn cymharu nhw a'i gilydd. Pan mae'n symud i'r grŵp arall, chi'n gobeithio ddaw yn ôl. Ie, mae'n siŵr, jyst i sicrhau i feddwl. Ond war y teg, mae e wedi symud trwyddyn nhw'n go-handi'r ffordd yma, ystyried y dasg oedd o'i flanau. Mae'r tywydd hefyd, mae'n dwym i'r bobl ac i'r anifeiliad, mae'n rhaid cofio ni mas yma. Felly, sy'n eisiau bod yn rhy hir. Fi wedi bod yma blaen y chwysu. Ie, llai gredu bod hi'n tipyn o chwysad ar y gorau o digau, heb sôn am pan fod yr haul dros eich pennau chi fel mae wedi bod yr wythnos hon. A mae e fyna gyda'r defed mynydd Dion Cymreig ar hyn o bryd. Dwi wyneb e ddim yn gweud lot, mae'n cadw i gardio fe yn agos iawn at i freste. A mae fe'n siarad a phrif steward cylch y defed nawr. Gwyn Davies. Ond mae e'n gwen i erbyn hyn. Odi fe wedi wneud i benderfyniad. Mae'r beirniad yn barod i wneud i benderfyniad terfynol wedi ni. Mae Erson cefn o gwmpas yn ei siŵr bod e wedi wneud y penderfyniad cywir. Ond well, pido feddwl eilwaith unwaith chi wedi bwrwch y penderfyniad, ydw i? A mae'r tywyswyr chwarae teg iddyn nhw dal i ymdrech i wneud siŵr bod nhw'n dangos i creduriad ar i gorau. Ond mae fe'n cadw nhw aros nawr, yn dwi? Mae fe'n... Chythen gyfarwydd iawn a chystadlu yn hyn, yn gwahanol sioiau ac yn y grŵp o 3 Rheinald. Mae siŵr fydde... Tipyn o'n nerfusrwydd? Wel, maen nhw yn nerfus nawr, a fel chi dweud, maen nhw'n dod mor agos, a mae'n biti beidio gael i. A na ni, mae'r maes yfed, defed mynydd maes yfed wedi mynd â hi
A mae'r Rosettes yn cael I cylwyo nawr llongyfarch y cystadleuwyr chwarae teg iddyn nhw wir. Mae wedi bod yn gystadleuaeth gref yn her i'r beirniad yn sicr, ond mae yna ddathlu fan hyn. Yn sicr yma yna. Gwobr teulu Lloyd felly yn mynd i'r defed mynydd maes yfed. Y Rosettes yn cael ei dosbarthu. A mae dyn ni yn ambell I wyneb cyfarwydd fan hyn yn ei tywys o llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch. Be mae'n olygu o ennill gwobr teulu Lloyd? Mae'n werth y byd, ydw e. Ti'n gweithio mor galed. Icing on the cake. A gweithio ni bobl sydd ddim yn gwybod pwy ti o ble ti'n dod? Katie. O fferm Llyngrwn, Pen y Bont. Ond fi'n dangos I Jones a Hovers heddi. Elfet, o'r Tre Castell. O Tre Castell. Enw cyfarwydd yn y bryd yma hefyd. To congratulate you all, llongyfarchiadau mawr. Thank you. Llongyfarchiadau mawr I chi hefyd. Da iawn yn cipio gwobr teulu Lloyd.